Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Wielebny Księże Moderatorze, Szanowni Państwo, mieszkańcy Suwałk. To piękna tradycja, że już po raz trzeci zbieramy się wspólnie w tym miejscu i że wspólnie śpiewamy kolędy bożonarodzeniowe. Wspólnie tak jak to dzieje się w dniu Wigilii, w dniu Świąt Bożego Narodzenia w naszych rodzinnych domach. To jest szczególny czas, to są szczególne święta w tradycji naszego kraju, w tradycji naszej chrześcijańskiej. Szczególne święta, na które wszyscy z nas oczekujemy. I ci najmłodsi, jak również i ci dorośli. To są święta, kiedy składamy sobie z głębi serca prawdziwe życzenia, które płyną z takim wielkim przesłaniem, żebyśmy chcieli, żeby te święta były dla nas czasem szczególnym, czasem radości, czasem również zadumy nad tym, co nas goni w tym naszym życiu codziennym. Ale życzę Państwu, żeby one przebiegały w tym duchu właśnie radości, w tym duchu takiej życzliwości, ale również w duchu możliwości przebaczenia sobie. To jest okres, kiedy spotykamy się z najbliższymi, kiedy składamy sobie życzenia, również kiedy zasiadamy za wigilijnym stołem, zostawiamy to jedno miejsce puste dla tych, którzy mogą przybyć, ale dla tych również, którzy od nas odeszli. Życzę Państwu, żeby te święta były czasem szczególnym, szczególnym dla Waszych rodzin, dla Was samych, żeby przepełniała ich radość, również ten moment możliwości przemyśleń nad naszym, życiem, w którym sobie zawsze myślimy o tym, co jest dla nas najbardziej potrzebne, najbardziej najważniejsze dla każdego z nas, czyli to, co jest dla nas potrzebne, to jest zdrowie, to jest ta nadzieja, jak również nasze marzenia. Niech te życzenia świąteczne spełnią Państwa wszystkie marzenia, również tą nadzieję i żebyście spędzali w gronie najbliższych samą przepełnioną radością rodziną. A na zbliżający się nowy rok 2017, cóż proszę Państwa, życzę, żeby ten rok szczególnie dla naszego kraju, dla naszych obywateli, dla mieszkańców i dla nas wszystkich był rokiem jak najlepszym i dobrym i spokojnym. Wszystkiego najlepszego i wesołych świąt. Wesołych świąt.